Kèng kaulâ mator, kalau itu berkenaan dengan hak Allah, Allah itu lebih mendahulukan toleransi. Tapi kalau berkenaan dengan hak sesama manusia, ini Allah lebih mendahulukan kedisiplinan. Contoh, otang. Sè ngajhâk bâjâri wirid, ya. Ghi bhâi bâjâri wirid. Ta' lonas, tan. Kèng mon empèyan pabucco'en, andi' sala ka Allah, pure. Empèyan murni salana ka Allah, atobhât pasèpa, èsapora bân Allah pabucco'en empèyan. Kèng mon masalah kepada manossana, sènga' la. Disiplin Allah nèka. Ta' bisa, tan. Mangkana kan bânnya' orèng bangkrut ghu-lagghu neng akhèrat èko. Katompo'an amal bhâghus, sapa endur dâteng orèng. Ta' langkong ka'dinto pernah nampèlèng kaulâ. Ta' langkong nèka pernah ngala' andi' kaulâ. Ta' langkong, oh, tadâ'. Tadâ' paghi' bânnya'. Sè nuntut nèka ta' mèlo, pas ngoca'. Kedua, kaulâ ta' mèlo, ghâmpang, dina. Dhusana bâ'na balè karèya. Wah, dâ' mes-mes. Mes-mes. Sala la amal bhâghus la dâ' sakalè, pas ghi' amal jhubâ'ân nèng rèng-orèng sè nuntut, èbâghi ka ghânèka. Hah? Adâ' potton. Huh, ngètèk nè. Ter salamet, ah. Mangkana bâdâ kabhâr ghun ngèdhing kabhâr, wah, jhâ' rèng padâ ta' tao. Jhâ' ghulâ ghi' odi', sènga' ghulâ bânnè din-dâdin. Enjâ'-enjâ' ta' osa maso' ka naraka, ghân ngabâs ka sè ajâgâ bhâi, ko. Jhâ' sakèng rèng Jambisari nèka mangkèn nèka pas ngatao'è kan sè ajâgâ naraka, ghuru, jhâ'. Nèka pegghâ' lè'èrra. Dhuli tako'. Apa lèbât maso'? Huh. Dâremma rèng kana'. Mayu mon buru, ah. Buru ka kamma kè jhâ' rèng bâkona temmo. Lah, mon la padâ ta' nemmo paburuwân, ghâmpang jhâ' rèng. Buru ka Allah. Buru ka Allah jhâ' la ta' nemmo paburuwân. Buru ka sapa, mayu? Sènga' jhâ' wa-matowa. Empèyan mon aghuru ka ghulâ maso' sowarghâ, mattowa. Jhâ' andi' ghâllu, tè. Mèkkèrè nabâ' kita ètemmo dâ' remman. Ta' mon ulama lambâ', rèng wali-wali lambâ' bângal adhâbu nga' ghânèka. Mon mangkèn, jhâ' andi' ghâllu. Wah, tokang pidato nga' ghulâ, empèyan korang, dâ. Èpopo kadâ' jhâ' la pola. Torè ghulâ bân sampèyan, la ta' nemmo buruwân mangkèn, kan? Buru kamma, ainal mafar? Buru kamma ghulâ bân sampèyan? Buru ka Allah. Jhâ' sè andi' naraka sèra? Lo, sè andi' sowarghâ sèra? Sè nantowaghi maso' naraka sèra? Ajâriyâ, Allah kabbhi. Sè nantowaghi maso' sowarghâ sèra? Dhâddhi makè jhân malaèkat Muslim maso' naraka, bân wajib maso' naraka. Mon Allah adhâbu, "La, ta' bisa, jhâ'." Apa, mana, mana, mana? Mangkana mon orèng sè cè' tèngghina tauhid, ta' tako' ka malaèkat, tako' ka Allah. Dhâddhi mon dâpa' ka dâlem kobhur, jhân, bân malaèkat ibus telbus èko. Ta' tako' ka malaèkat, tako' ka Allah. Iyâ la dinah jhâ' padâ makhluk Allah. Bârâmma? Abâi talqin rowa. "Idza ja'akal malakanil muwakkalani bik, fala yufzi'ak, wala yurhibak, fa innahuma khalqun min khalqillah." Dhâddhi kowa. Enjân sè atalqin. Marèn mon dâteng malaèkat jârèya ka bâ'na. Aro sènga' rowa. Aro malaèkat ghun èsoro bân Allah. Jhâ' ko'-tako' padâ makhluk, ah. Can sè bâdâ lem kobhur. Iyâ, mon ta' matè dhibi'. Sè rèpot sè maca talqin padâ ta' tao ka artèna kèya. Sè maca talqin padâ ta' tao ka artèna, ghun sè maca talqin taona ghun napa ra-noraè mon lakè' ki. Dâ' iyâ. Mon lakè' kah, mon binè' ki. Dâ' iyâ. Ghun jârèya sè ètoraè artèna padâ ta' tao kèya. Lèbât cacan sè bâbâ. Oh, matowa. Iyâ, mon ta' matè, bân. Yâ, ko' ngètèk, rè. Faqula lahu si, faqul lahuma, faqul lahuma biqaulin fasih. Ini, ini. Bilisanin fasih. Wa i'tiqadin sahih. Iyâ. Ayo, marèn bân mon malaèkat anu, pasèpa' bân, yâ. Pafasè jârèya bân jâwâbbhâ. Payakin bân pamantep bân nèka. Yâ. Tan sè towa bân nèka. Sèngko' ta' petteng yâ, cèlèmot, ah. Can sè matè. Yâ ghâllu la. Yâ padâ ta', adhu. Arè, ghun apa ta' talkèn ghâgghâr. Mon malaikat Mungkar Nakir, ibu-ibu telbus lobâr. Ru ngètèk nè. "Fa idza sa'alak, man rabbuka?" Si, "Wa man nabiyyuka?" Ngomong tegas. Padâ bân rowa, kè. Padâ bân orèng andi' musibah rajâ. Pas bân kèyaè èdhâbuin, "Pasabbhâr." Èngghi polana ta' teppa' ka empèyan. Can kèyaè. Jadi, masa ghulâ pas ngoca', terros pangambhun. Kor tetep bân orèng pas tampèlèng kabbhi. Iyâ orèng apa? Bâdâ orèng andi' otang rajâ, compo'na èsita bân bank. Tar ka compo' kè cè' lagguna. Bi' ghulâ èsangghu kèng mènta jalan keluar, bi' semangat apa tuh, motivasi apa gitu ya. Abdhina anu, anu. Ghulâ èngghi anu, Ji, pasabbhâr, Ji, pas dhâggi' patorè adu'a. È kamma bhungkana sabbhâr nèka makè. Oh. Dhâddhi ghulâ mèkkèr, "Oh, pegghel orèng rè candhut." Anu ghulâ, neng-neng ghulâ. Ngèdingngaghi ghulâ, ghulâ. Jadi ternyata ada orang curhat itu memang ndak mau jalan keluar, hanya untuk mencurahkan isi hati untuk didengarkan. Karena di rumahnya sudah tidak ada yang sanggup mendengarkan. Udah, geger polè, dah, remel. Arapa, Pak? Apa enta matè selpon? Apa enta matè geger dukan? Ya Allah, Allahu Akbar. Ma' bânnè bâ'en sè geger. Lah. Betul. Pan. Jadi ada memang. Oleh karena itu, jadilah pendengar yang setia bagi pasangan kita. Kenapa? Kadang mamadul lho, rèng binè' lho, mamadul ka lakèn mon dâteng alako, anu, anu. Itu bukan minta jalan keluar, minta didengarkan. Bener?